Ina sāki kaji laa hiva Meitei laana. Laa hiwui kakhalatpānava ithum okathui hili thāda kachot kachāng kayākha phungsai jilala, katang makhavai kazingram chiliva ithum ringkaphāna pemting haora kajiwui laana. Sādrabasu Khristana loinabiri ꯑꯩꯕꯨ꯫ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯩꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯩꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩ ꯀꯤꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ꯫ Arui pung atam hitharan, rimeithuida Vareli hikathā atam samkaphangwui vang i kachangkhat ningshilei. Kha hiwui opportunity hi ishi Baptist Church, Chennai Baptist Church na khamida shānkhuilei. Chiwui eina, chiwui mathun sāda ina ishi pastor kala ishi deacon board khangateibingli ningshila phongshokdalei. Hikathā atam samphangra dala i mashitsang sāmana. Hithāda ina Chennai Church li hithāda khanganing hi achina kakathuma kaira. Ila Chennai hili tāda masamphang thumda kachungchāli matheiranga. Pastor iniwui shonza hi ngaichai lei. Thāsai chila, akhali vā, akhali vā, chisai chila. Varewui mi akhana kaji chi. Hithāda khangarum hili kupmeida theingasaka kajina va. Chieina arui ina matuiki chiwui tuipong hi chili rāta sāra. Citizenship kaji eina Tangkhul tuina ruichumnao, ya. Citizenship chieina, oh, nathum kathāda phaningkhala? Ya, chi ithum thāda machuikhangasa. Ina arui ithum ngachaili na kazingramwui citizenship ruichumnao ngasāhairala kaji kaikhava ma is ngasāhaira jinika, kaikhava i matheimakhu kathānikhala, ya. Ithum hi ngahānkā sālapai, kachangwui ningli phaningna ithum. Na kachangkhat arui atam hitharan rāngahānsi na kachangkhat kazingramwui ruichumnao ngasāhairala, kazingramwui citizenship akha china samphanghairala, na leihaira, na ma i kazingramwui citizenship akhana da hāngshaprala kaji hi ithum aja, arui pung atam hitharan phaningsai. Philippians na khi hāng, "But our citizenship is in heaven." Iva NIV na. Ithumna sakta maphaningsa ne, kapai pashenna. Vareli ithum shitsanga, Jishu Khristali awui paokaphā chi, khamashung tui chi ithum ma kachina. Laga ithum hi, a hi huikhamiyana kaji ithum shitsanghaira. Ya. And chieina ithum chi kachangkhat Vare hi ithum huikhamiyana. Kala a hi Varewui naomayarana kaji ithum shitsanghaiakha, chili ithumli mohor, seal nammihaira kajina va. Passport chi chili issue sāhaira kajina ithumwui Varewui, ithum kazingramwui citizenship hi, chili passport ithumli issue sāhaira kaji hi hāngsina. Ephesians wui 1:13 li kathāda sāi hāngkhala jiakha hi, "And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation, and when you believe, you were marked in him with seal." Today. Chieina, "And the promise of the Holy Spirit, who is deposit guarantee of our inheritance, the redemption those who are God's possession." Chieina, Philippians wui, Ephesians wui 1 wui 13 kathāda hāngkhala kha. Nana, kachangkhat Varewui khamashunga tui shā chieina, kala Vare hi nawui huikhamiyana da khuisang chaohaira chieina, chili nali mohor nammihaira kajina. Kazingramwui, nawui citizenship wui passport nali chili mihaira kajina. Kha chieina matangmana. Ithumna Philippians li khayang tharan, Apostle Paul na khiwuivang ana citizenship kajiwui maramli kahāngkhala kaji chi ithumna thukmeida machuksa. Prison, phatopli pamda leikha kakapina letter hi, ithum thei, Philippians hi. Probably in Rome, Ephesus li. Chieina ana phaningmangda missionary akha sālaga, awui church, Philippians li khalei church li ana kakapi chithina. Ana leishilāka church li, khiwuivang, maramva Philippians church akharana akharana ana awui, ana church li ngakāngasāhaida, ana chiwui manglārinbingli care khuingasāda ana hi letter hi kakapina. Philippians hi chi atam chili ithumna khayang tharan, thāda ringphālāk kahai city akha ngasāi jimo, trade la sāpaina kahai apam, hili Troas laga hili Macedonia wui Philippian hithāda leilaga chiwui chi hithāda kaphung tālaga chili leilon sākhavai, kala apam city chi haklāk eina, malinglāk eina khalei apam ngasāi jimo. Chieina, chi apam chili Roman wui colony ngatākahaina. Apam chi katonga Roman na, Roman wui khamunga azingli haikahaiya apamna chi. Chithā sāda, Roman, Paul na kahāng pava, "Hey, Philippians naobing, Philippians church bing, yanglu, Rome va apam katāvali khaleina. Philippians wui eina. Thāsai chilala, athumwui dignity. I Rome na, I'm the citizenship of Rome. I Rome wui citizenship akhana kaji hi. Apam ngatei ngateida vāsai chilala, athumwui khayang eina, custom, athumwui dress, even tui matui eina tangda, chieina ithum sākhi kasā kho. Chieina, athumna, hai, i Rome citizen na da ngamthu eina kazat chi. Chithāda, athumna, athumwui tui matui, kasā khavā chili, hiva Roman citizenship la mo da kathei chi, chithākhamei eina, ithumla, ithumwui kazingraowui citizenship chi, chithāda theingasakki kajina. Chi mashimānngasakpaimana, na khiwui citizenship khala chi chi, na mashimānngasakpaimana, nawui sā khavā otsak eina theingasaklu da kahāng sāna. Kha mainly va, Apostle Paul na kahāngva, chikathā atam chiliva, persecution Christian naobingli, Paul la phatopli zangsāhao chida, hikathā persecution atam rāranu, hithā chaka hardship leiranu, na, where do you belongs kaji chi mamalailu. Chieina, okathui hiyākha kasak apamli pamsai chilala, nava kazingramwui richumnaona kaji chi mamalailākla nawui sāri akhana da ngavailaga zatlaga, proud lāk eina sāzatlaga pamlu kaji hi Paul na kahāngna. Chieina ara, citizenship chieina ithumna thei, hiwui important, hiwui kankhana hi ithumna thei. Citizenship, that simply means your identity. Where do you belong? How is your custom? Na khi customary zat, na khi, thāda ithumna, hi important sālāka mikumo akha sāda. Chieina na citizenship kaho, citizenship hi mathāda maleiakha, chi nawui identity mashokmana kajina va, ina va. Ina hithāda matuivā chieina, ina akha phaningungwo. Hi ini preikharawui khararchanna. Ara, ini phone sāmung, phone sātharli, arava, khikha khala matheithumwui chipreiva i hi. Khikha khala chieina Tangkhul tung. Kha ina explain chili matāngaila Tangkhul tungna. Kha iva Manthaona. Kachi Manthao khala. Manthao khani leida. Khani Manthao ram chiva maning kho. Yana confuse sāngai sā khani khikha khala lākhala ya. Manthao da Nongdam ngalem lei, iva citizenship va chilina. Kha arui da Hungkha chili citizenship chiva Tangkhul tung kakhuisā china da. Hāngva chieina, ai phamtāla, cho, tharna da pamkhaini chimo. Chieina ara, awui ngasotnaobing ara athum khararchan sāngarok kha. Nara, nashi pa chi khikhani ya. Matheimana Tangkhul tungna jikashi, Manthaona jikhala, ai, matheimana, athum ngasotnaobing. Na mong tāna kaji thāda ya. Mui zatlaga thāda, ara, Burma wui eina kashok mi ngasāsālapai, thāda yanglu da. Kahāng eina i chi mamalairangda. Chieina, rikapta mathāda citizenship khalei kaji hi ithum mirinli kana, khikha important sālāka kaji hi ina hi hāngngaina. Kajiva, citizenship leiakha apong akhali ithum India jihaosa, ithumwui rights leilei, and we must follow certain rules and regulations, am I right? Ithum thāda citizenship khuira jiakha ithum thāda zatphā sāphā kajiva la mamayāthumo. Chieina citizenship, India wui citizenship khuira, khui leiya jiakha ithum rules and regulation la follow sāphung jitai. Chieina, in opposite to that, ithumwui rights la leihaola, ithumwui certain benefits la samphangda leihaola. Ai, ithumna kashā chi, Ukraine li chithāda Russia na invade sālei chieina India wui citizenship bing Modi jina thānakha vākhuishokda khalei chi ithumna shālei. That's the benefits of Indian citizenship. Being a citizenship, he is getting a benefit. Nisha. Chieina chithāi kajina va. Chithāda sāda, ithumla kazingramwui citizenship na jiakha ithum, we should follow some certain rules and regulations. Kajina va, hi Apostle Paul na kahāng va. Na, kazingramwui Tangkhul tui, richumnaona jiakha, there must be some rules and regulation, laws that you must follow. And that proves you that you are the citizenship of heavens. Kajina, Paul na kahāng va. Verse 3 wui 20 matāngkha, chiwui mamangli, Paul na hānga, "Beware," ya, yanglu, phaningsak chalan thum. Ana mi khani hānga, the two types of peoples. There are Chiwui atam chili, Ephesians, Philippians wui atam chili Judaism culture la leisāhao, then Greeks bing, or khangatei Romans bingwui, athumwui culture la leisāhao. Chieina chili false preacher bing, chikha Antichrist, Antichrist machila, the doctrine khangatei ngateida tamkachitheimi, Varivara hi thilaga ringshokleira da mashitkasangbing, chithā false teaching kachungkha leisai da, Paulna Philippians, Ephesians naobingli hithāda kahāngna. Chili mi, there are two types of peoples. Beware of those peoples. Athumli ningshirlu. Chiya, athumwui thāda nathum thimashurlu. Hili include sāhaoki, there may be fake Christians. Ithumna arui, ithum condition li yangsa jiakha, maybe there will be fake Christians. Chieina athumli yanglu. Their stomach, athumwui ning, yang katonga chi athumwui wuklung vang phaninga, chi, chiwui 19 chili hāngngailei. Paulna chieina chi athum chili be careful sālu da kahāngna. Chieina, opposite to that, but, chieina athumli mayanghaila, but we are citizenship of heavens, and there are certain rules and regulations that we must follow, and that we should prove. Ithumna prove sāphungra kaja, ithum kachangkhat kazingramwui reichuinaona kaji hi prove sālu. Hiyākha apam hili kajina. Nathumwui doctrine chi mashunlaga zatlu kajina va, ana main hāngkhangai pana va. Chieina, chieina, okathuishongwui eina yangsa jiakha, okathuina kathāda hāngkhala kaji hi, ithumna yangsa jiakha, what the books of the earth say, the book of the world say. Ithum hi hikathā apamli pamsādaida. Athang Philippians li, Ephesians li, Philippians li jihaowa. Ephesians li Paulna kahāng chi, apam chikathā apamli pamsāsai chila, nathum hei yanglu, da letter chithi kapi chi. Aja ina kasai phaningakha, ishi church, Chennai church wui members binglila, hi applicable sālākda lei kaji hi ina phaningkhuida lei. Kajipava, ithum apam hi city ngasāhao, chieina hi ngatei ngateida kachungkha religion leida lei, mila ngatei ngateida kachungkha leida lei, kha thāsai chila. Ephesians naobingli Paulna warning khami chithāda, ithum khalatta phaningkhuilaga, ho, ithum hi, hikathā apamli pamsāsai chila. Ya, hikathā apamli pamsāsai chila, ithum hi, where do we belong kaji hi, ithum mashimān ngasakmara kaji hi, ithum leisai da hi hāngkhangaina. Chieina, okathuili hāng, the books of the world says, money doesn't grow on trees. Pheisā thingli matheimana kajina. Ya, you must do. Na sāphungra, laga chiwui eina na ringphungra, la pheisā chi na thāda pheikhuiphungra. But chili opposite li Varena khi hāng, Jishu Khristana. Iya, thāda ina example, awui Bible example akha phaningkhui ina, Bible verse akha rāk, Matthew, kajilda. Matthew li. Matthew wui 17:27 lina. That money doesn't, it's not an object. Pheisā hiva khikha maningmana, Vare. Da khikha makhaning, khaiwui khamorli pheisā khuishokda khalei chi. Ya. Chieina ina main khiwuivang pheisā hi hānghaokhala laga, yanglu, Paulna kahāng Ephesians li, okathui mi, pamda khalei mi kaikhabingva, okathui kazingram chi khikhala matheimada, okathuimang chili shokda khalei chi yangngaida, athumwui treasure chi okathuimang chili ngamarlaga phāzatda lei kajina. Chieina, ithumla kachikathā category li zangngaida leikhala kaji hi phaningsai. Apong akhali hāngsa jiakha ithum hikathā competitive city, competitive apamli pamzatda khaleina. Na ithum atam hi value sālāk kahai atamna. Ya. Chieina, thākha na ithumwui value sālāk kahai atam hili, nawui priority chi kathāda mida lei. Nana nawui atam chi, nawui otpamli horsang chaolaga, nana phāzatda leisākha, kachikathā category li na leida lei kaji hi, ithum hi question sāngi, question sāsa. Ya. I apong akhali hāngsākha ishiwui, ina ot sāda khalei hila, thāda aram pashi manglila maphensa, thāda private sector, anywhere sector, any thāda pheisā pheida khaleibing katonga, pheisāwui pheisā maningmang phaninghaida, athum khangatei chi khi phaningra chi. Chithāda nimang phaninghaida, athum khangatei khangatei chi haisālakha pheisā kathāda ot sālakha pheisā samphangra, khi kathāda sākha incentive samphangkida, kathāda pheisā chungmeida samphangra, kathāda save sāra, o khi mei, chimang phaninglaga zatda khalei mi kachungkha leida khaleina. Chieina, ina main hi hāngkhangai panava, ithum ot masāsa, majimana, ot sāsa. Thāsai chilala, nawui priority chi kali leikhala kajina. Varena, nawui ot masālu majimana, Varenala hānga, ngazangshibing chi zālu mazālu da hānga. Kha sāsai chilala, nana ot sāda khalei, ithumwui priority mida khalei hi, first, khipāli mikhala kaji hi question sāngaida jina aja. Chieina, ithumwui ot kasā iyayāvali, rikapta, Vareli mikha, lan chiva ungra kajinava, Varenava. Chieina, ithumna, ithumwui atam hi, rikapta ithumwui ot kasā iyāva chili, Vareli atam mida leikha, ithumwui ot kasā iyāvali success sāra, maikhayāla samphangra, chieina, ithumwui kharing chi, chili ungtāmamānhaoki kajina chi. Chieina, ithum khalattala question sāyangsei. Na ithum hili ot sāserda khaleina, nawui colleagues bingna nali khina da phaningkhala. Na hi, khipākhala da, na kathāda theingasakda lei. Ya. I hi Manipur wui eina da theingasaka, chi akha da ithum achak eina theihaomo. Apart from that, nawui characters kathāda theida lei. Athum theila na hi Christian na da. Ithum hi phaningsei. Ya, then, main Apostle Paul na chi ithum Ephesians li chi kahāng ko. Aja Ephesians wui hili ithumna ngaheo yangakha, ithum Christian naobing, hikathā apam city hili pamsāda khaleibing hili applicable sālāk kahaiya letter Ephesians wui hi khikha ko. Ithumna kasā phaningyangakha, Paul na Ephesians, Philippians naobingli kakapi chi, ithumli kakapina kaji hi ina mathāna, munlaina chut khamachui tharan ithumli kakapi hi, athumna kakapi chi ithumlila applicable sālākda lei da phaninga. Kajipava, ithumna hiyākha metropolitan, hiyākha city hili pamsālaga, ithumwui kharing, ithumwui identity chi shimān, mashimān ngasakla ringsei kaji hi ina hi hāngkhangai. Laga china, Paul na Ephesians li kahāng thāda, ajala ithum hithāda phaningkhuisei kaji hi ina hi hāngngaida lei. Kajipava, hithāda ringsakhava, hithāda city li ringkazatli ithum apong kachungkhali, ithumli shimān kapaiwui apong shongfala kachungkha lei. Thāsai chilala, ithumna kharing kharakli, ithumna kasā khavā kachivali, ithum hi khiwui mikhala, ya, ithum hi kachangkhat khiwui mikhala, iwui identity chi mashimān ngasaklala, hey, I'm the citizenship of heavens. Yang chiwui identity chi mashimān ngasaklala, ithumwui custom, ithumwui culture, ithumwui tui matui einala, ithumwui kasā khavā einala, ithum hi mamalaila, ithumwui phasāli napchinglaga, ithum ringsei da hi hāngkhangaina. Chieina, kathāda being a citizenship okathuili na kathāda ringrakhala kaji hi, Paul nala Rome li hāngli, Romans chapter 12 wui 1 to 2 li. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your body as a living sacrifice, holy and pleasing God. This is your true and proper worship. Yeah? Romans 12 wui 1 li, na kathāda okathui hili, hikathā apam hili pamlaga, na kathāda being a citizenship da sāda na ringrakhala kaji chi, hili Romans 12 wui 1 to 2 li hāngngaida lei. Chieina ara, ithumna ot kasā iyāvali, Vareli rekapta, ithumna khuisangakha, everything is possible with God kaji chi ithum mashitsangsei, mamalaisei. Chieina, Ephesians li Paul na kahāng thāda, Roman naobingva Ephesians apamli pamlala, akhali pamla athumwui shonvai shonvai athumwui kasā khavā chi, i Rome na kaji hi mamalai ngasaklala athumwui identity phunga. Chieina, ithumna, Ephesians naobing, nathumna apam sāda chili pamsai chila nathumwui shitkasang chi masuitālaila, nawui pressing towards God, nawui mangāli leida khalei, ithumna okathuili kharingmang phaningla, naoda ithumna thikha khi, ithumwui treasure chi khikhala kaji chi phaningakha, ithumwui identity chi mashimān ngasakla. Ya, ithumwui identity chi mashimān ngasakla, nathumwui characters, chieina chi eina ngarai ngasaklu, nathumwui kasā khavā eina, nathumwui kasā khavā, chieina, nawui hi true citizenship of heaven lamo kaji hi nathumli leingasaklu kaji hi Paulna hāngkhangaina. Chieina, Corinthians 1 wui 11 li hāngluishitda lei Paulna. "Follow my example," da yang, "because I follow the example of Christ." Chieina iwui example hi athishurlu, ina khi sāleikhala kaji chi. Sāda, ithum Jishu Khristawui athishurda awui pheikār kārli ithumna karlaga, ithum kachangkhat, ithum hi Varewui kazingramwui rachinaona kaji hi, ithumwui kasā khavāli ranu, ithumwui tuimatuili ranu, ithum hi mamalaihaisa, laga ithumwui thangchida mirin kharing hili, ithum hi khipākhala, nawui opamli ranu, akhali ranu, ithum hi khipākhala, kachangkhat ithumwui identity hi khikali leikhala kaji hi mamalai ngasakla, ithumwui mirin hi ringlaga leisa. And that be a good example. Let's be a good example for our brothers, for our sister, ithumwui naobing ranu, mainly our ministers bing, deacon bing, ithum mathā sāda, ithum example, set example akha sāda ithum kachangkhat Vare kazingramwui rachinaona kajiwui hi example ithum hāngsa kajina. Ithum wuklungli leichinglaga okthuisa da hāngkhangaina. Laga, when you are in Christ, you are automatically the citizenship of heavens. So, chithā sāda ithumna hili kharing hili, our minds, ithumwui ning chiva, the things above, ya, Varewui ithumna kazingramli, Varena kharā, la kharā chitharan, ithumwui rewards, ithumwui treasure chi chili leikhavai sāsa da hi hāngkhangaina. Chieina, aja nganākhui kahai nathum saikorali, Varewui lukhamashan tāshungmiranu, ithumna hi aja hi nganākhui kahai mang masāla, ithum hiwui eina shok, service wui eina shokhai sālala, ithumwui kazat kachivali, ithumwui kharing kharak kachivali, ithum hi kachiwui citizenship kala ithumwui identity chi mashimān ngasaklākla, ithum phaningungchingsa, kala kharing kharak kachida chi mamalaila, ithumli leichingsa, laga, number one, ithumwui priority chi Vareli milaga, ithum ot kasā iyavali maikhayā samphang ngasakkhavai, ithum ringkharingli ringphā ngasakkhavai hi sāsa kaji hi ithum saikorali hi hāngkhangaina. Chingri eina nganākhami vang ningshilei, katongali Varewui sokhami sāranu. Amen.